Bismillahirrahmanirrahim. Sa ingaran Allah, al-bilawa na makalimuon, al-bilawa na masaling gagawin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin. Ibet ko Qur'an na magiging kabaungangan. Ustayan, miyaw na din so kaya pa magusaya kung mga bata nga minisumpat kung mga puunan o mga sura abituan sa al-mukataat sa ilayang kasubundingan niyang ko sura al-Baqarah. Miya panutula miya kapuong ko ibanabas aso Yasin na ayamaanan niya na manusia. Gupitiro Usaid bin Jubair ag yuto imaanan niyang ko basa Habasya. Pitiro Usaid bin Aslamas kanyan na ngaran apad ko mga ngaran wala subhanahu wa ta'ala. Apia anto na mga tindagsan na ayad na mapia na si ipakanduda su titu antapiyang wala subhanahu wa ta'ala makagagupa kulang wantaman. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Kamataan askahi Muhammad na pedko mga sugu apupan tau ka sa lala na matitu su Islam. Tanzil al-azizir rahim. Sa Quran na initurunul bilawana mabagral bilawana masaling gagawin. Litunzira qawman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Kaan ka kalalangi pagtawad kalalangi sa mga apuiran na malilipat siran kuturuan wallah. Ustayan, so pagtawad kalalangi sa mga apuiran na siran sa mga Arab da asyugu kira na sugu ko unaano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugay na so kaya sugu ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam na langkap kulang wana kaadn kana uba si ibu ko mga Arab. Ugay na sabab sa Quran na inituro na sa Arab na adna paturay ko mga Arab ay pagisakiran na so kaya beloy yung Quran na basairan na gubantuganiran na mala ami papaturay kiran ko kapag widi ko panulon sa kisampay niyang ko mga manusia. Ilayang kaso ayat ay 44 ko sura Az-Zukhruf kami aloy runuto. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Sabna ramia patut suka terwasiksa ko kadaklang kirang kadisiran perhatiaya. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fahiya ila al-adhqan fahum muqmahun. Sabna rainad na nami mga ligiran sa mga patong askanian o tuwa mga patong na siiko mga bakairan na makalilintang agsiran at disiran pagkadusong. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Guinad na nami suhede paniran salatagu si iku tali kudeniran na siap nga nami siran na disiran pekailay. Ustayan, miyarending kiran suturuang kulang wana katam para gusia pengansiran wala subhanahu wa ta'ala na anda manaya ika keteruirang kode tarutua betad. Gumia panutuli bin Ishaq kapuung ko Muhammad bin Ka'ab agun ya sungwan wa Abu Jahal lagu sumanga pedian suwalayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kukap marata iranun ko gagawi iya kialiun yang kukatugalin na kagi lumius Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pembetian yan ang kutua ayat na dairan din maylay sa gumia maksabayanak na inibumburi ang ko mga uluiran na dairan din magdem. Uda kagi ad na makaw makiran na teruun yang kiran aanto na ipnayo unyo sii na miya katunod siran sa inapriran na uluiran na katataguan sa bayanak. Puun ko Ibn Jarir. Wasawa'un alayhim aanzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Gumlagi-lagi kirano piarintaan kasiran anta akadeng kasiran kaparintai hi Muhammad na disiran perhatiaya. Innama tunziru man ittaba'a adh-dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Aya keparintaan kana sutawa inunutanian sa Quran ag inikalkian sulubilawa na makalimuun sagib na panutulingkas kanian sarila ag belas samala.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Mata ana paguyag nami sumia matay. Agu ipsura tami sungani na ini panguna kunairana busu mangararadiran. Agu langwa na siya na inisi pamiskanyan sa panuratan na mapayag sulah mahfud. Ustayan. Sukip surat na Allah subhanahu wa ta'ala kumiyang gelab kira na gusto mangararadiran na dua akaturuon. Paganayron na isurat kiran wala subhanahu wa ta'ala sa mga galab kiran na miyang galab kiran din. Agus suminibaga kiran na galab ko oryan kaya patayran. Sa malagi dumarataan ta akamapya. Ikadua, aya anta proon na surara dulala kawiran ko giika pangungunutang ko wala subhanahu wa ta'ala udi na sukandusa. Sa data rukapsung ku masjid e surat malaikat ko tau sa umani salaka dap kila kadiyan ko giinian kang galab ka ko simba. Miasa bututu ko tutulang ko benu salima akabay aniran na mubay siran ko masjid na pitero kiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so bala so kalala ko simba. Sa sadin sa kaplala ko manusia sa mapian na ipsuratu nuto si ikwala subhanahu wa ta'ala. Gumiyapan utula miya ka po ko Abdullah ibn Amr a pitero uya na ad na miya tayo mama sa Madina asyang bayangan sa kanya no Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitero iyan. A ubabu miya tayo sa kanya ko derpa adon bawataan. Na adna saka tawa mama ko marilimu da tawa piteruyan a inutuhay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na piteruyan a so mama na igiram yatay ko derpa adong bawataan na tak senon so kawatan yang ku ing depim bawataan na gusto kaya pusang kulalakaw niya na derpa iyang ku surga. Pia kambuwa tu Imam Ahmad aguso an-Nasai. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. Gubagan nakakira na ibarat sa mga tao kulipungan. Guwaniya mau masiran o mga sugu. Ustayan. Pitero ibn Ishaq kami akapuong ko ibn Abbas sa gusto ka balahbar agyutu a ingda Antakya aad na dato na so Antikos apsimbes sa mga berahala. Na siyuguan wala subhanahu wa ta'ala sa talawa sugu siran so Sadik, so Saduk, so Shalom na piyakambu kagiyan siran. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Guania sugu na misran sa dua kataw na piyakambu kagiran na biagrami ikatalawa sugu na pitero iran so mga sugu amata anas kami si erkanuna susuguun. Ustayan. Pitero ibn Jurayj ay ngarano dua sugu na so Samon maana Samson agu so Yohana maana Jan na so ikatlo na so Buls na so ingid nagi Antakya. Pitero ibn Kathir pinikiro katada asirano to na mga sugu sirano masi maana Isa alaihi salam ko mga tao sa Antakya. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. Na pitero iran ada kanu arwar sa manusia ada tarami. Guda ini turunul bilawana makalimu na pencasyai da kanu arwar sagi ikanu mamrak. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. Na pitero irana sukad na nami nakatawan niya na mataanas kami si erkanuna sangat asusuguun. وما علينا إلا البلاغ المبين. Guda apatorer kami arwar kukisumpain ko suguan na mapayag. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. Na pitero iranas kami na pinaas sok na amis kanu na amay ka di kanu tong marag na tang kederadi menamis kanu agu kesugat kanu na puner kami asik sa amasakit. Ustayan. Ayakiap na asairan sang kutwa mga tao na kagi miniumayran so panulo na diran kalalayaman a ini pamumsairan
Amay katanude nasirani kanana asan ko kadedegu panari mairan. Agu suparati iran sadiran kusar sumaliwa nagakan dirugud. Sabab ko kalalamuki ko pamikiran sarada dukap simbes sa mga katuhanan na salakaw. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. Napitiru irana sosokna na asio na pediu amay kapia katadem kanona bakanu naas ugeidnas kanona pagtawa tetap wakar ko kandusa. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Guadna miya kauma apun kukiliduing demama agi iman disekai sa pitiru iyan ahey pagtawakan unot inyo sumanga sugu. Ustayan, Pitiru Wahab bin Munabbi as sumanga tao kulipungan ng bunuuniran ng kutwa mga sugu. Na miyaw masira na sakatawa mama agi imani sekay katebengan yan sirang ko pagtaunian. Sa Pitiru iran askan yan so Habib. Askan yan na mama amasa sakit tap kebuwa amiad na mapasangi kasedeka sa pembagi ini yan sosokatan yan na mapia iwaraan. Pitiru ibn Abbas ayangaran yan na so Habib bin Najar na biunuskan yan upagtaunian. Giyanan sumasa akia pangalan dedei kuwagamaw Allah subhanahu wa ta'ala ko kay puso isa sa sumanga pagtaw niya na tantuira na pindirwa kaan su agama. Agu pisik siya nututula sumasa ikalima kakarn. Taman ko ikapito kakarn ko oriano isa. Nagyuto imalibu tengah masa ko gi ikapagagama si isa dunia. Ko kaya pangalan dedo usimbaan sa kialiwirang ko guliling wagama. Amia katawaguto sa kambegu-begui ko betadu agama. Kasulangwa na pakai seumasa apa pekambuat mangingindo sa sembag na di negagaw agama amasihiya ubanyan masembag sa banyan kabulungi na sabaparo na siyugu Allah subhanahu wa ta'ala so Muhammad sallallahu alaihi wasallam apagawidan yan so kapos sana panulon agu so kapos sana kita bepuun sa langit kaanyan masembag so mga pakai seumasa sa kabulungan yan so mga awid akala pekambuat ko kibebetug sa taman ko kapos sanu dunia. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Unutin niyo so tawadir kanu pengni sa sokay asiran nam yang atuturo. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. Anda manaya idiyakan kasimba aku indad na kunya na gurung kanurun pekandud. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. Baku kuasa salah kauru na mga simbaan, amay kaadna kabayaan rakan ulbilawan na makalim unak kabinasa, na dirakan pekang gaya guna so sa paatiran sa malakbu, agu diyo kuiran kisabet. Inni idhan lafi dalalin mubin. Namataan na sakan amay kang gulaw laang kuto sa kumuha ko sa sakotwa Allah, na madadalam ako sa kadadaga mapayag. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Mataan na sakan na piarat yaya ko sukad na niyo na pamakinag ko niyo. Ustayan. So ayat ay ka-25 na dua mapipikiriran na maana. Paganayro nagyuto na katuruyan ang manunumpang ko mga pagtaunian. Ikadua na si inyan pakasasangura ko mga sugu sa piyaki to kawan yang kira na piaratian yan sukad na niran na piyang ninyang kira na seksian niran askan yan na miaratiaya. So katerwa pang makinaga kuniyo fasmaun na aya maanan yan na seksi iya kuniyo. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. Na biyunu iran, na miyatiru asul deka ko surga, na miyatiru iyan, au bebu supagtawakan nakatawan iran. So saba pa kiari layrak no kadnang ko agu biyelo ya kunya na pedku kisa sa kaun ko surga. Wa ma anzalna ala qawmihi min ba'dihi min jundin minas sama' min jundin minas sama' wa ma kunna munzilin.
Guda ini turunami ku pagtaw niyang ku urianian na sa sundero puun sa langit, aguda kami maad na pumakaturun sa sundero. Ustayan, So kapenik sa Allah subhanahu wa ta'ala na kena ubaad na pekaw maarunda ang malaikat na pakilaya pulang niran sa manusia adarwaka. Ayagi imang gula wala na pakit kawa parte, udi na dalindag anta akalinu gagu subu-subu, udi na solapaya bagiyo ang mabagir na mapulang supagtaw. Sa suda akalian na aya kasebutan yan roon na galabukuwaraan akna ubapuong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa diran katawan na langwa na kaad na palayad no turundo wala subhanahu wa ta'ala asunderunian ko kakebinasa iniyan ko manusia akafir adarwaka. So langwa nagi imang gulaw la sangka iyaliyawaw ulupa na palayad na betada puong ko Allah subhanahu wa ta'ala akebelu ya tanda. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. Da amyad narwar sa suara asatiman na minit kau sirana mapu pulang ada taru apu ya mipindo sukadgian. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. Saya na akalapis ko mga urip na da apu kau makira na sa sugu inunta amaad sirano nagiiran pagisuwisun. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. Bayran demay layam madaklainan tiurami kumiyaw na aniran na mga pagtaw asiran na siikiran na disiran din pekandud. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. Nada seuman ipagtaw inunta amati timu seir kami akider pasiran ku alungan na kiyama. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. Guaya tanda kiran na solupa ama ataya inuya gemis kanian agu piakam buatan nami apu unun saud na pedun sub keniran. Ustayan, So ayat ay katelo agu telo na pembegernian so karina sa mataan ad na kakuya gu manusia peruman sa alungan na mauri ko urianu kapatay. Sa piaki masaan yang ko manusia so betadu lupa ko kap keednu no kawiya gu ko urianu kapapatay niyan ay sebab yang kuwiga pepekatorono na pegetu umangangetu apim berang yang waraan agu warna. Ap kesawitan no manusia agus kanian denigi irung gelebe ko kap pemulaan yan no nagagawi idongdow na so sodiu tenianang koto apamumulaan ko kap pegetu iyan. Na ino niya no to di mapendirugud sama kaparati ako kakuyag peruman. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. Guinad na nami sumang asin da apad sa kurma agu mga anggur agu piakam buat tamiron supad ku mga bulan. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. Kaansiran makakan ko unganiya na gusungani na pinggelb ku mga limayran na besiran di penalamat. Ustayan, So katero awama amilat hu aidihim na ad na mima anaon sa suma na aya maanan yan nakapakada maana nafi na aya maanaw to gudeng gelebkas kanyan o mga limayran maana swalla subhanahu wa ta'ala imimbeelon giyuto itinagu ibn Abbas aguso katada. Adep mana suma na aya maanan yan na ism mausul ada taru allazi asiiku besamranaw na aya kipantagun naso sa aya mipma anaon gusungani na pinggelebeks kanyan o mga limayran giyuto itinug ibn Jarir. Aya maanaw to na pagkasawitan niran so inadengkiran wala subhanahu wa ta'ala aguso piyamulaw mga limayran nagiiran maperagun sa pagkasawitan niran. Udi na pagkasawitan niran na kena ubayran pinggelebek so kaya pakatuun kasudin so wala subhanahu wa ta'ala imya katuun sa api anda sangkot wa dua maana na palaya ketarima.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Mia suti su inad niyan sunggagana palangon na pedkungani na pupekatu unulupa agu puung ku mga ginawairan agu puung ku ngani nadiran katawan. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. Gutan dekiran sugagawi iya peluas na meron sudungdo na metakau sirana kalilibu tengah na pepenggelam sirana. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. Gusu alungan na pepelalagwi sapsung putam pataian giuto na diyeng kaul bilawana mabagral bilawana matao. Ustayan sukater wa tajri li mustaqarrin laha pepelalagwi kutam pataian na dua katerun paganairon na ayam mapipikir una subtempatani na derpa askanian sukabebeen wars amakararani ku dunia. Sa api anda mata gusu alungan na maatagian su ars. Sa skanian utu alungan na sujud ku ars. Sa mia alui ku hadis sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piteru yang ku Abu Dar. Ahai Abu Dar, inu katawan ka wandep sedep su alungan. Na piteru kana swalla subhanahu wa ta'ala ususugu iyan lebih mataurun. Na piteru iyan askanian na pelalakaw sa taman sa sumujud ku ars. Sa giutu imaana ang kutua ayat. Ikadua benta ko na maana na so tampata ia nagiutu so kauma walungan na kiama amiteman sulala kaunian sa kede so kau kugian nagu kepadeng so sindunian agiutu so kap tempat ia na masa kena ubederpa. Adem penasala kausa na mga tindiga desi ima alui sabab ku kasimpi tu belangan. Ayama anu kap sujudi yang kuars nagiutu so kap sujudi yang kuala subhanahu wa ta'ala sa kagi swala subhanahu wa ta'ala na pepantau ku kapuruan wars nga so kap sujud walungan kuala subhanahu wa ta'ala na data ruba ayat sujudanian na so ars ayat itu na swala subhanahu wa ta'ala. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. Gusuulan na din yang kaanamiskan yan sa mga derpa sa taman sa makandu dedetaro talintang ukurma amia gengo abalito kakap kilayaw ng mga tao ko dunia. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Des walungan ubaunday tu benian rautas saulan gudi sugagawi ubenian kauna isudundo sa umani isakirana si isa kawang na pepelalagwi sa dataru kapilangu yusedah kuragat. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Gutan dekirana mata anak yang gungami sumanga muria tawiran si iko kapala mamamalpala teteg benaruran. Ustayan supada wa mamamalpal nagyutu supada Nabi Nuh. Amia kapag doon sa mga pagtaw niya nagusupiti barang ang mga binatang apadiin sang kutwa padaw. Sa padanan sa saka-sakaw Allah subhanahu wa ta'ala ku manusia ko kaya tiruan yan. Sa sabnara siya kawami sumbawa taan wadam agu tiang gungami sirang ko kalupaan nagusi ikuragat. Surah Al-Isra ayat 70. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. Gumiadeng kami kiran sa detarian ang ngani nag-iran kapagdaan. Ustayan so ayat 42 amiadeng kami ko pedku detarian nag-iran kapagdaan na ayat tindugu ibn Abbas na ayaku na detarang ko tua padaw na so unta agi ikapagdaan ko kalupaan sa bituan skanian sa padaw ko landa pa kalupaan sa Finat as-Sahra sa detar skanian upadaw agi ikapagdaan ko ragat. Adna mitindig sa sumanga ayam kena ubasubu so unta kalangwa na ayam agi ikakudaan. Adep mana ayat tindegi na sudatarian na padaw nagiutus sumanga padaw wa pitepe ko orian ang kutua padaw unoh sa pupagdaan bambu sa datarian. Tindegu to o katada agusu ad-dahak. Sa ayat dumadait sabab sa so ayat amia katundugu na piter uyan au kiabaya iran na igil diran siran
Na so sepata kigil na si idedait ku ragat kena ube si iku landa pakalupaan kadirun kigil cuku kuda sa ayam udi na unta. Palayad nanan mangalimu Allah subhanahu wa ta'ala sangka ia manusia, pedsang penangka ia bagua piang beelanu manusia apa pegedaan sangka ia kawang, agus pegedaan sa di dalam ragat. Apalayad nanan limu Allah subhanahu wa ta'ala ko manusia, agu pananding yan ko kiabeluin yan na khalifa, apakan dedetu ko lupa sa pantag sa kasimbaan yan ko Allah subhanahu wa ta'ala. وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ. Na ukabaya iyami na igil demi siran na de makatabang kira nagudi siran din masabet. إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ. Inunta alimu apuner kami yagu kasawit sa kuti ka adimati. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Guigira pitero kirana kalakaniyo sumasa sangati wagu sukata talipudaniyo kaangkanu kalimuon. وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. Nada apa kau makirana tanda apa ku mga tanda ukad na niran inunta amaad siranunata talikuda niran. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. Guigira pitero kiranang gusto kanu ko penpuin rizkir kanu Allah na teru ono sirano tua mga kafir ko sirano tua miya maratiya apakah kenami sotawa o kebuyai wallah napaka kenian. De kanu arwar sama dalam sakade de gemah payag. Ustayan, kuminwa siran sa dewa ko pangalili getiran sa aya pitero iran. Na inuwa mi peka kana sumiskin na disiran pakaken wala subhanahu wa ta'ala. A inu siran miskin kakagi inad siran wala subhanahu wa ta'ala a miskin. Na inus kami peka kangkiran. Diran katawa na supeki kanirang ko miskin na kena ubekiran miadedes kambela sangkiran wala subhanahu wa ta'ala. Minsam pengiang kutua tamu ka igege kediran narkwala subhanahu wa ta'ala kena ubairan raka na inustiran gi ipli gitu. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Gugi iran teru na anda masa ika kita na angka iya kapasadan amai katumang kanun. Ustayan, saya na iran na pangingindaw na kita na dnu bengkit. Karina oto sadiran paparatian sa taroto po bupukoma. Kau katawiran na pukoma na diran din pagiruin kakatawan iran na tungan na yung margen amay kamakau makiran. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. Da apnayaw niran arwar sa swara asatimana singgo tanian siran. Asiran lagi isiran sesekata kumanga dagangan iran. Ustayan, tantu ang mag-anaka kita na ubang kita di pelakalakay so manusia ko betadian. Api ya so pagami na dinian din pelakayan ubanian maami so kakapatan yan na panganangkan. Gusto ko makayat sa dinis ko kapusay na diran din pelakayan so kakadetaw na gusto kabayadiron. Ginan so makalaw-lawa betadapi akalak-kalak so kakita na iyan. Adi din lalamanan ng manusia adarwa kaabaradusa. Supman so tawaad na paratian yan. Na ipkalakyan ang kana nagawi iya penibua. Asadin sa tawa rumaut sana siran sumarata apagtaw kulyawaw ulupa. Sabab sa kagiyaginan sumasa akapilakabiku pinto upanawbat sa ded na amala mapya at terimaan ko tawa kafir. Naso tawa pagintaw sang kana na masa na madadalam sa masa aguder pa apina kamarata si ikwala subhanahu wa ta'ala kakagi masa oto amiyada din sulimu iyang ko manusia auyag-uyag. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Na disiran makagagamagat agu disiran pekandun ku mga pamilyaran na minita na subengkit. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Na iniop subugiung namit kau sirana puun siran ko mga kubaas iko kadna nirana giisiranun maguradurad.
Ustayan. So kayo pa miya aloy nagyuto so kayo pa kuya gunso miya matay puong ku mga kubayran. Sa sabab sa diran paparatian so kawya kukubur na andad ni kawya giran na makapsedo siran sama tero iran. Aanta a imiuya gerkitano kukubetano. Na sembagan siran miya maratiaya agi so ini begaya pasadul bilawan na makalimo na gubenar so mga sugu ko piandu tulirang guani aad na kakuyag peruman ko alungan na mauri. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Nama teru irana duan tanubu anta a imiuya gerke tanubu ungku kubetanu. Nama teru agi sungane na ini begaya pasadul bilawana makalim unagu benar sumanga sugu. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. Da miadnar warsa suara asatiman nami tekau siran langona siir kami nami deder pasiran. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. Naturuun wallah aiman to alungan na da kelalima ginawa samalakmu guda imbela sarkanu arwar kung ganina miadun kanu agi inyong gelebekan. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. Mataan na mga tao ko surga iman to alungan na madadalam siran sa kang gaya gumaya amasos sunor siran. Ustayan. Sugi ikang gaya gumaya o mga tao sa surga nagyuto so kapsewi tirang ko mga limu ay nibigay kiran wala subhanahu wa ta'ala. Saron siran masasendud. Peter ibn Mas'ud agusu ibn Abbas agusu Al-Hasan agusu kata desang kutu ayat aya kasasendudiran na so kapsewi tirang ko mga maror haimin o mga karumairang ko surga agyuto ipite mana nakapipia ginawairan sabab sa isa ap kebebayaan umama na so kapia o karumanian na ini rupasan o Quran kaanyan kasabuti aso kasurgaan na kalidalaman sa mga pipia anganin aso gi pelulubaan nagub kebebayaan mga mama ko dunia na aya paganayron na so karuma. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. Siran agus sa mga karumayran na madadalam siran sa mga siro nga asii kung mga kanter na dumudrang siranon. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. Adnar kiran ruwa unga sapadagu ipumbagay kiran sungani na pupengni iniran. سلام قولا من رب رحيم. Si ikiran sukatir wassalam apun sakadna nalbilawan na masaling gagawin. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Guteruun wallah asibay kanu iman tuwa alungan hey mga baradusa. Ustayan. Ginan sumasa akapakap sibaya umiara tiaya gusto kapir ko alungan na kiyama. Samada kala mga ayat at tiyang kadiyan so kapakap sibaya u 20 ka mga tao. Miyaka po ko Abu Hurairah aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiruyan aamay ka maadin so alungan na kiyama na suguun wala subhanahu wa ta'ala so jahannam na makaliuro na liga masigaya gumalibut ang agi iniyan tiruon asibay kanu iman to alungan hey mga baradusa. Na makasibaya din sa mga tawagu makadumplak siran agyuto so katirwala subhanahu wa ta'ala gumaylaing kaalangwa na pagtawaki pakadudumplak. Umani pagtaw na ptiwagang ko panuratan o amalian sa iman to alungan na imbela sarakano so ngani na miadeng kanwa pinggel bekiyo. Si isang kutwa masada kekilala din so umani manusia ko biyang saan niya nagalubag ko kawiyag-wiyagin sa so mu'min na misi besiran na so tao ko naraka na misi besiran mambu. ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. Bakor kanu demi begaya diendi hei bawataan wadam adiniu simba so syaitan kaskanyan rekanu naridwe ia mapayag. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Sa simba akunyo kagiye ilala na matitu.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون Gusab na ramia kadidegir kanu so syaitan salumpu kana madakal na ba kanu de maad na mapapemikiran yuto. هذه جهنم التي كنتم توعدون Kati sunaraka alan deng jahannam asumi adeng kanu wa ini tiladr kanu. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون Nasumbuin yus kanian iman tuwa alungan sabab kung nganinami adeng kanu apseng kaanyo. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون Iman tuwa alungan na tumbuka nami sumanga ngariiran sa itong bitiray kami umanga limayran agub seksis sumanga skirang kung ngani nagiiran panukatan. Ustayan, ginan sumasa aso mga munafik agusto mga kafir na sengka aniran so panuratan ng mga amaliran na marata sa ptero uniran ay nisurat kiran ng malaikat adairan manggelembek. Nasa masa uto na tumbukan wala subhanahu wa ta'ala sa mga ngariiran na ayad na tero na sa mga anggaw tairan aseksiyan niran ang kutwa tawa pinggulaulan yan ang kutwa siyang kaya nagalabag. Sa di din makasangka sa masa ini nakatawan tanu so katao kapkideketo korayo pala dalima kulangwan ap kekaptanian akarinana na mabeger sa di din kesangka akias sawaan o katao wabegu maana sayans ugay damyatid na matatagu ko Quran. Teruo no manusia ko anggota iyan, ainwa ko niup seksi isamarata, na teruo niran, apia ka teru kami mabegra gumagaw sa swala subhanahu wa ta'ala, apia ka teru iyan na langwa na siya'y. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون Ukibaya iyami na punas namis sa mga kailairan na pagurad-uradaniran sa ulalan na andaman na ikakailairanon. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون Ukibaya iyami na pamaluwi nami sirang kumangader pairan na disiran makagagatoman kayo sa disiran makakasoy. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون Nasa tawa pakapagumur namis kanyan na pakandud nami ko paganaya kaadlaw ada tarumay tuwa wata ada akalian na bayiran di mapamimikiran. Ustayan, so kawiyag-wiyag ko dunia o manusia na magpuun sa may tuwa wata ada akalian. Urian yan na kesad su akalian na urian yan na magandud buku dataro kawawata iron. Akedas so tanudian sa magandud sa kawawata iya da paliugaton. Aginan sumasa akabungaw ko kialoks. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين Uda amiron pangdaun subayo kagudirun date ube mabaluya pababayuk sa Muhammad. Des kaniya na Quran arwar sa pananad magu Quran na mapayag. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين Kaanian kalalangi so tawa miad na uyag-uyag mapatot so katerwasiksa kung mga kafir. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون Bayran de mailaya mata ana miadeng kami sarkira na penkupitung mga lima ami ang mga ayam magiiran ipeepaar. Ustayan, so mga ayam mainad nuwala subhanahu wa ta'ala na pantag saan kang guna yung mga manusia na sambi uka penalamatirang wala subhanahu wa ta'ala na bayran din biyelo iso sabag yung nasakot wala subhanahu wa ta'ala agu biyelo ira na mga berahela apsimbaan sa miadin so petero una bahira saiba ham agu so wasila. Ilayang kaso ayat ay kamagato sa gutalo ko Almaida kan dudun so mga maana ang kanana mga ngara na binatang apya na rangkuni o mga musri ka mga Arab. Misabab sang kanan na mga kabukaga na parati o mga Arab ko kasarumagiyang ko binatang nga ayam na miya katunay sa mala akya sebendingon wagama Islam sa liyong piyunian so mga Muslim ko mga paratiya at datarum ya aloy sa unaan
Sasupman so sede saraga tagusu papanok na may tuwa kaya sebun dingong kakagi desiran katempuwi sa kapanakoto abe detaro minisugat ko betadu binatanga ayam. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. Guliaya mamiskania na ayam sa maulutan si ikiran na pedun supepegedaan iran na pedun supekeniran. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. Guadnar kirano na mga guna agu panginginuman na besiran di penalamat kulimu kirano Allah. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. Gukumino wasiran sa salako wala sa mga katuhanan kakalo-kalo ubesiran katabengi. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. Diran kegegesu katabengi kirana sirano to si ikirana mga katuhanan na sunder wa imamasa. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. Na ubakahi Muhammad mapakambuko uka teruwiran kakatawa nami sungani na isusul niranabu sungani na ipapayagiran. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Bedemai layu manusia amata ana inad namiskanya na puunsay mani namit kauskanya na sung kiawa apawala mapayag. Ustayan. So manusia na umaknal yan so pakaasal yan na gusto betadian. Na mataan na makapangalim bebaan ko kadnanian sa makaturi penon. Ginan so betadu Umar bin Abdilaziz sa miya kaysa alungan na miyani ko na pababayo ka Arab na pipudi-pudi niyan mamantug. Na dapan makapasad teru na siyala wadaw Umar sa piteru yan. Adad na bisita ko abako piya kaliyo. Naska na liyo kadansang kaiyadar pa akang kabukag ka manusia. Inuwa kong kapepemantuga asakan na marsi kakaadan, aamay kamatay ako na din ka mapersoba kapanik walaya katataguan ko bang kaya kang kooriano talugawi. Ginan so tawa miya kanalian na ginawa niyan, na miya pakaderpa iyan ko titwa pangkatanian. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. Gumigayr kami sa ibarat na kiyalipatan yan so kiadnon sa pitiru iyan aan taai magwiyag ko mga tula na miya pupug sa kiyardak. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Teruang kaapagwiyag iskanya no miyad nun sa paganay, askanya ko kalangwa na kaad na labilawa na katawan yan to. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. Aso miyad narkano puung ko kayo maylaw sa apoy, namit kau kanua puunun na pembiyag kanu sa apoy ang mukit sa kambuula. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. Bedi sumiyadin ko mga langit ang usulupan na gawsiyan so kaadnan yang kudatariran, ingkay na di, askan yan so bilawa na pangangad na bilawa na matao. Ustayan, so katirwa al-khallaq, na pianagumbalay sa mubalaga ko basa Arab ay nitimbang ko faal, kaan makang gunanao sa skanya na Allah subhanahu wa ta'ala, idad na lawan yan na mapasang ikapangad sanganin, sa galab kyan to askanyang buikirkun, adad na buon pagkasaparianganin, askanya na pangangadin ko masa ada na inad niyang kasosipat yan na azali, maadin din ko talikudan umasa, kana ubada taro kaadin, aaya kapsipatan yan ko sipat yan, na si iko uriano kang galabkan yan nun sa madakal, na swala subhanahu wa ta'ala, na disan kidiyag kamawataan ang bida anumiyangad na gusto inadin. Ilayang ka so usayan o surah Al-Fatiha kandudun so pariksa. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Aya subuan yan igiraad na kiyabayaan yan ang anin na sukaturuan yan nun sa adengka na keedin. Ustayan,
Ginan suka pepengad nuala subhanahu wa ta'ala adi ketak samasa suka geenian. Kasugi inian kapangad na makaliliyo ko gulilingu masa. Aso inad na da ama penggelebekian inunta ama kasusul ko gulilingu masa. Igiraad na inad niya na dikerang ko musabab kasusabab na pedsa inad nuala subhanahu wa ta'ala. Na suka pepengad niyan sanganin na di niya nisengkot sa isa anganin katarotop sugagenian agu sugausian adi kau maakira-kira manusia. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Namia suti isa tangan yang sukan dedetui kulang wanasyai agurung kanurun pekandud. Ustayan, skania ni kumekekem kukan dedetui kumangalangi tagusu dunia adedna benyanun sakutua. Supman sumanusia ko giinyan ka pangalan dede ada taru Fir'aun nagu susala kaurun. Na mata guturara de maitu ada ebenianun kapaar kapalayad nuto kabaya wala subhanahu wa ta'ala. Salang wanata wasopak niyan so kabaya wala subhanahu wa ta'ala. Na keuman yan subelas yang ku dunia gusi iku alungan na mauri. Sadiden peliwa gagudi pendurat. Pangnal kusora. So sura Yasin na sura ini turun sa Makkah, pimbitiran yan so mga unayan na telo, askan yan so kaparatiaya ako kakuwi ko urian ukapatay, al-ba'at, so tutulang ko mga tao ko lipungan nagiing de Antakya, gusto mga tanda agu mga karina sa kaisa isa wala subhanahu wa ta'ala akad na no mga kaaden. Miyanagi po unsusura ko kaya supa wala subhanahu wa ta'ala ko Quran amala si iku kabebenar wahi maana sukip turun no Jibril ko Quran si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agu su kabebenar kaya sugun. Orian yan apimbitiran yan sumakapantag ku mga kafir ko Quraisy asu dumiyarakat siran ko kadedeg agu pia kambu kegiran su Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya patut kiran su siksa wala subhanahu wa ta'ala. Pianu tulian sumakapantag ku mga tao sa Antakya, apia kambu kegiran so mga sugu miya kau makiran, kaan makwa atuma ko karata o kapakambu kegekuwahi, sa minggu lalananan ko ukito Quran ko kapepenutulan yan ko miya nga ipus sa masa, kaan makwa andeu agulalangan. Bisa bending yan sututulang ko mga sugu ko kipsumpay nirang ko turuan sa dedna kalkiran naguda apangan demirang ko ringas sa mga pagtawiran sa miya payagruo sututulang ko Habiban Najar a inusyatan yan so pagtaw niya na bayran din biyuno na so kaya sapui ko gentangang ko tuwa pagtawa beradusa na miya sugat sirano siksa wala subhanahu wa ta'ala sa miya pulang siran sa detaro kaya pundo ukadgu apoy. Piyamagusa yang kaya sura-suri na yagan waraan na so kasasan dengan manusia sa gagawi idumdo. Ipoon ko kap kuya gulupa ko oriano kapapatay niyan sabab ko kap turunun nuig uran ay pagtu umangangetu adatar no to so kakuya gu manusia ko oriano kapamatayran. Suri na yagan ulan aguso alungan so mga binatang apalayad no to matatagu sa tangan manusia. Subendingan ko alungan na kiyama ko piyama kalakala ko na siksa agu sumaridel mo na mga pipia alimu ko surga so kakukuma ko mga kaaden sa ded na kelali maginawa sa masauto. Mianing gapusan susura ko kiyang bitiraan yang ko bendingan na unayan aso kakuya gu manusia ko orian kapatay. Sa piya katindigian so pisusuna mga karina agu so tanda sa kabebenarang ko tuwa gawi. Bituan ang kaiya sura sa sura Yasin, kakagi ayawn inila kawala subhanahu wa ta'ala ang kanana katero, akarina sa kababalo yu Quran na mu'jiza. So kapakalabinian na pitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amataan na langwa na siya'y na adna puso iyan, na aya puso o Quran na susura Yasin, na miya pangindawakan na kataguiyan ko puso umanitaw apad kong umatakan. Piyakam buwati al-Bazar. Pianu tulabu ya'la amya kapuong ko Abu Hurairah apitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asatawa betian yan so Yasin sa isa agagawi na kapitaan na karirilaan skanian. Gupitero Ibn Hibban amya kapuong ko Jundub bin Abdillah apitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asatawa betian yan so Yasin sa isa agagawi sa pangilay ko kasuswat wala mapurwa gumala narilaan skanian. Upianu tulu Imam Ahmad amya kapuong kumaakil bin Yasar apitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abeti an yuskaniyang ko pupumatay rekano so sura Yasin.
Ayat kada kala ayat tian na 83. Ini turun sa Makkah, inunta busu ayat ay 45 kasi ini turun sa Madinah. Ini turun ko urian surah Al-Jin.